Пирӗн несӗлсем мӗн авалтан куллен пӗҫернӗ, хӑна килсен сӑйланӑ апат-ҫимӗҫ ячӗпе пысӑк уяв. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ишлейре «Вкусы Чувашии» фестиваль иртрӗ. Хамӑр халӑх ӗҫме-ҫимене хатӗрлес енӗпе Чӑвашпотребсоюзӑн 18 предприяти ӑмӑртӑва хутшӑнчӗ. Апат-ҫимӗҫ туризмне аталантарассин тӗллевӗ республика хӑнисене чӑваш тӗпелӗнче ӗҫме-ҫимепе, хамӑр халӑх йӑли-йӗркипе паллаштарасси, вӗсене сыхласа хӑварса килес ӑрусене вӗрентесси, уява пухӑннӑ предприятисене хутшӑнма, пӗр-пӗрин пуян опытне малашнехи ӗҫе кӗртме май туса парасси. Ҫакна пуҫтарӑннисене саламланӑ май регион ертӳҫи Олег Николаев та ҫирӗплетрӗ. Фестиваль республикӑра виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Ушкӑнсем сӗтелсене пӗрешкел ҫимӗҫпе ан тултарччӑр тесе кашнине уйрӑм сӗнӳ панӑ. Канашсем купӑстаран тутлӑ сӑй хатӗрленӗ. Элӗксем кукӑль пӳремеч тунӑ. Патӑрьелсем вӗри апат пӗҫерсе килнӗ. Хӑна килнӗ ҫӗре сӗтел ҫинче юсман яшки те, хунеми яшки те пӑсланать. Хамӑр тӑрӑхри кафесенчи менюра та яланах тӗрлӗ чӑваш апачӗ пур, теҫҫӗ фестивале килнисем. Какай шӳрпи хатӗрлетпӗр яланах. Какай шӳрпи пур. Каран сӗрте яшки, салма яшкисем пур ӗнтӗ. Ҫавсене хатӗрлетпӗр. Муркаш тӑрӑхӗнчен килнӗ тарават ушкӑн эрнипех хатӗрленнӗ. Пӗлтӗр, сӑмах май, Мӑн Сӗнтӗр райповӗ фестивальте пӗрремӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Кӑҫал вӗсене пылак ҫимӗҫе чӑвашлатма сӗннӗ. Чӑваш тӗррисем, арҫынсен чӑваш кӗписен тӗррисене, хӗрарӑмсен ӗлӗкхи хӗрарӑмсен чӑваш кӗпи тӗррисене кӗртрӗмӗр. Коллективра ҫав тери вӑйлӑ кондитерсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен, паллах, ӳсӗмӗ ҫав тери пысӑк. Каждый конкурсрах пӗр малти вырӑнсене тухатпӑр. Тутлӑ апат уявне Кӗтне тӑрӑхӗн купӑсҫисем юрӑ-кӗвӗпе кӗтсе илчӗҫ хӑнасене. Каҫалсен тӗпелне иртме вара аш-какай шӑрши илӗртрӗ. Чӑх какайӗнчен, кӑвакал какайӗнчен, ҫав вӑхӑтрах сыснан какайӗнчен, сурӑх шӑмисенчен хатӗрленӗ ҫапла рагу тетпӗр, тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫ хатӗрлерӗмӗр. Ҫав шутранах тата пирӗн чӑваш тӑрӑхӗнче эпир вӗт-ха хуплу пӗҫеретпӗр. Пӗтӗм халӑха эпир мӗнле каламасан ҫывӑх тӑвансене, ҫывӑх ҫынсене, килекен ҫынсене эпир яланах тараватлӑ пулса, эпир яланах хуплупа ӗмӗртен-ӗмӗрех ҫапла кӗтсе илнӗ чӑваш тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсем. Тӳресем пӗр сӗтелтен теприн патне куҫса ушкӑнсен ӑсталӑхне хак пачӗҫ. Ҫулран-ҫул хутшӑнакансем ӑмӑртупа ытларах кӑсӑкланнине, хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗлӗнтерме тӑрӑшнине, хӑйсен тӗпелти пултарулӑхне ҫӗнӗ варкӑш кӗртнине палӑртрӗҫ. Пӗрисем тӗрлӗ апат астивнӗ хушӑра теприсем концертпа киленчӗҫ. Кунтах ӑста поварсем ачасене преми кӗрешлеме, аслисене чӑкӑт туса ӑна ҫӗнӗ тутӑ кӗртме вӗрентрӗҫ. Фестивале курма килнисем чӑвашлӑх уявӗнче кӑмӑлтан савӑннине палӑртрӗҫ. Пурте тутлӑ, пурте пӗчӗккӗлле асаннесем вӗсене пурне те хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа нумайӑшне пурне те тутанса курнӑ. Но хамӑр валли, наверное, хуран кукли тӗрлӗрен, тӗрлӗ-тӗрлӗ начинкӑсемпе те пӗрне вырӑсла ҫавсем пур. Ҫавӑнпа пире питӗ кӑмӑллӑ, пурте лайӑх, пурте тутлӑ, маттур, питӗ лайӑх хатӗрленнӗ. Фестиваль гран-прине хальхинче йӗпреҫсем тивӗҫрӗҫ. Пӗрремӗш вырӑн пӑрачкавсен, иккӗмӗшне Нурӑс райповне пачӗҫ. Виҫҫӗмӗшсем, Элӗк, Ишлей, Канаш ушкӑнӗсем. Ыттисене тӗрлӗ номинацире чысларӗҫ. Республикӑн экономика аталанӑвӗн министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал малтанхи виҫӗ уйӑхра кӑна туристсен йышӗ 147 пин ҫын таран ӳснӗ. Ку пӗлтӗрхи кӑтартуран самай пысӑкрах. Ҫакнашкал фестивальсем вара ҫул ҫӳревҫӗсене хамӑр региона илӗртессине ырӑ витӗм кӳмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.